Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг рӕстӕг, Арвы комы фӕндаджы уавӕр ӕмӕ ног ахуыры азмӕ цӕттӕдзинад. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ аппаратон ӕмбырды? Нӕ ахуырады хӕрзхъӕддзинад цы ӕмвӕзадыл у, фаг нӕм ис дӕсны специалисттӕ ӕви нӕ? Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла дзуапп радта журналистты фарстатӕн йӕ пресс-конференцийы. Мӕнӕ поликлиникӕ райдыдтам фарон маймӕ. Архайӕм, кусӕм, цалцӕгӕй кӕнӕм. 40 азы цалцӕггонд нӕ уыд. Кӕд сцӕттӕ уыдзӕн Рахизфарсы районы клиникон рынчындоны поликлиникӕ, стӕй ма дзы цавӕр ног бӕстыхай сарӕзтой, кӕсут нӕ равдысты. Ивгъуыд къуыри республикӕйы ӕрцыд фӕндзай фараст зынгсирвӕзты. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Цӕгат Ирыстоны скодтой бӕрзонд цӕттӕдзинады фӕтк. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ Сергей Меняйло. Уӕллаг Ларсы арӕнты сӕрты ахизынмӕ сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1190 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Уыдонӕй 930 сты сӕрмагонд лӕууӕн бынаты. Транзитон транспорты цыд республикӕмӕ рӕстӕгмӕ сӕхгӕдтой. Ахӕм уынаффӕ рахаста регионы сӕргълӕууӕг. Афтӕмӕй регионы машинӕтӕ бирӕгӕйттӕй нӕ сӕмбырд уыдзысты. Уадзӕн пункт кусы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы дарддӕр цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Скъолатӕ райсдзысты 365 000 чиныджы. Ратдзысты сӕ фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Алыбегты Эллӕ куыд загъта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕ фаг нӕй. Фарста иуварс кӕнынц хистӕр курсыты студентты куыстмӕ ӕрвитыны руаджы. Ход готовности к новому учебному году должен быть на жесточайшем контроле. Вот это и по косметическому ремонту школ, там, где есть какая-то косметика, это и по капитальному ремонту школ. Мы должны четко понимать, какие школы с 1 сентября будут открыты, вот, в каких продолжится капитальный ремонт. Вот, и где будут учиться дети, работа с родителями, чтобы родители знали. Вот, и как будем доставлять детей, да, вот, на временное обучение. Ахуыры азы хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕны афӕдзмӕ пълӕнттыл ныхас цыд дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Эллӕимӕ. Пресс-конференцийы рӕстӕг дзырдтой алыхуызон темӕтыл. Журналистты базонын фӕндыд къабазы ахсджиагдӕр фарстатӕ. Зӕгъӕм, ахуырады хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ кадртӕ. Ацы аз системӕмӕ райстой 186 педагогы, дӕсӕй дзы дарддӕр кусыныл нал сразы сты. Алыбегты Эллӕ куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахуыргӕнджытимӕ кусынц, иртасынц сӕ бынӕттӕ цӕмӕн ныууагътой, уый аххосӕгтӕ. Ацы аз педагогон колледжы уыдзӕн 295 бюджетон бынаты. Фембӕлды ма ныхас цыд хъӕутӕй ног скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ арӕзт кӕм цӕуы, уыдоныл. Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг сывӕллӕттӕ арӕхдӕр равзарынц техникон здӕхтытӕ, ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Ныхас ма цыд, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн арӕзт гӕнӕнтыл. Республикӕйы сын байгом кодтой 13 ресурсон къласы. Кусынц коррекцион кусӕндӕттӕ дӕр, фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕлтӕрдджын специалисттӕ фаг нӕй. Задача всего сейчас, наверное, всей нашей команды – это сделать так, чтобы люди, имеющие ограничения в ограниченные возможности в здоровье, ну, в частности, выпускающиеся из образовательных организаций в нашем субъекте, они не оставались закрытыми в помещениях. И поэтому вот нужно сейчас, во-первых, быть терпимыми и помогать тем, которые рядом с нами начнут работать, и в том числе создавать для них условия для успешной социализации. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады рӕзты паддзахадон программӕ. Рахизфарсы районы клиникон рынчындоны поликлиникӕ арӕзт ӕрцыд 40 азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзынд бирӕ аиуварсгӕнинаг фарстатӕ. Ныртӕккӕ медицинон кусӕндон бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Кусджытӕ уадзынц мидӕггаг коммуникацитӕ, аив кӕнынц бӕстыхайы ӕддаг къул дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы сарӕзтой административон корпус. Куыстыты цыды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цыппаруӕладзыгон бӕстыхайы цӕуы бындурон рацарӕзт. Ныридӕгӕн рахызтысты ӕддаг бакаст аив кӕнынмӕ. Пайда кӕнынц нырыккон ӕрмӕджытӕй. Мидӕггаг аивгӕнӕн ӕмӕ сантехникон куыстытӕ дӕр сты сӕ тӕмӕны. Ӕвӕрынц вентиляцион ӕмӕ электрон тыхы системӕтӕ, фидар кӕнынц рудзгуытӕ. Бӕстыхайы сӕрӕн цӕттӕ у йӕ 90%. Поликлиникӕ рагӕй уыд цалцӕггӕнинаг. Мӕнӕ поликлиникӕ райдыдтам фарон маймӕ. Архайӕм, кусӕм, цалцӕгӕй кӕнӕм. Абоны бон хъуамӕ куыд уай, афтӕ. Бирӕ къултӕ фехӕлдтам, ногӕй сӕ сарӕзтам гипсокартонӕй. Ӕртӕккӕ архайынц маляртӕ, электриктӕ. Нӕ куыст цӕуы размӕ, Хуыцауы фӕрцы. Административон корпусы ран та иу аз размӕ уыд дзыхъгонд. Ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай сырӕзын кодтой. Пайда кӕндзысты дӕлуӕладзыгӕй дӕр. Аразджытӕ ӕвӕллайгӕйӕ кусынц алы къӕпхӕныл дӕр. Мах кусӕм райсомӕй аст сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Улӕфты бон нын у афтиддӕр хуыцаубон, сабат дӕр кусгӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй йӕ ацы аз раттӕм объект, уый тыххӕй. Медицинон кусӕндон цалцӕг кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Арӕзтады бынаты архайы 200 адӕймагмӕ хӕстӕг. Рахизфарсы районы рынчындоны поликлиникӕ сменӕмӕ лӕггад кӕндзӕн 700 адӕймагӕн. Декабрьмӕ бӕстыхай уыдзӕн цӕттӕ. Биджелты Бертӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рахизфарсы районы кой дарддӕр кӕнӕм. Беслӕны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнтӕ ныр уыдзысты республикон донхӕццӕгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн куыстуаты бӕрны. Сарӕзтой сӕ 2007 азы. 2010 азы та сӕ бындуронӕй рацарӕзтой, фӕлӕ сӕ афтӕ дӕр не скусын кодтой. Ныр сӕм специалисттӕ бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркастысты. Цух ӕййафынц кусӕнгарзӕй. Хӕтӕлы кӕцыдӕр хай та станцӕ ӕмӕ иугонд дӕр нӕу. Административон бӕстыхай та фыццӕгӕм уӕладзыг ӕмӕ ныккӕнд доны бын фесты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр аиуварс кӕндзысты. Дондзӕуӕнтӕ та сыгъдӕг кӕндзысты къӕпхӕнгай. Благодаря этому сооружению стоки будут очищаться на 100% и экологическая обстановка в регионе, вообще на всем Северном Кавказе повысится, так как данные стоки уходят в реку Терек и дальше попадают в соседние республики и в конечном итоге в Каспий. Цыкола ӕмӕ Цута комы артфӕндаджы дыууын фыццӕгӕм километрыл цы туннель ис, уый рацарӕзт дарддӕр цӕуы. Объект нырыккон ӕмӕ ӕдас кӕнын бахӕс кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хӕххон уавӕрты кусын ӕнцон нӕу. Аразджытӕ арӕх спайда кӕнынц зын технологитӕй. Ныртӕккӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Объект ратдзысты афоныл. Архайд бынаты федта не сфӕлдыстадон къорд. Рӕстӕгмӕ аркӕ аразынц мӕнӕ ахӕм егъау плитатӕй. Сӕ асбӕрц дисы фтауы, фӕлӕ ӕрмӕст аразджыты нӕ. Уыдонӕн сӕ куысты сты хуымӕтӕг ӕрмӕджытӕ. Бӕрнон хӕсӕвӕрд сыл кӕй ис, уый хорз ӕмбарынц. Ныхас цӕуы адӕмы ӕдасдзинадыл. Дыгургомы тъунелы рацарӕзт райдыдта январы. Фыццаджыдӕр къӕдзӕхтыл сӕвӕрдтой згъӕрӕй конд хуызтӕ. Уыдон кусджыты ӕмӕ фӕндаг хъахъхъӕнынц, хохӕй цы дурзӕйтӕ рацӕуы, уыдонӕй. Тъунелы бӕрзӕнд уыдзӕн 6 метры. Ӕнӕкъуылымпыйӕ дзы цӕудзысты куыд уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ, афтӕ автобустӕ дӕр. Специалисттӕ ӕппӕт куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц афоныл. Къӕдзӕхтӕ лыг кӕнынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Уӕлхохӕй сӕ хицӕн кӕнынц срӕмыгъды руаджы. Куыстытӕ ӕнцон не сты, домынц бирӕ хъару ӕмӕ рӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ бригадтӕ архайынц фӕлтӕргай. Объекты алкӕддӕр вӕййы дыууӕ къорды райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Работа, конечно, в тоннеле очень сложная, требующая Своих, как говорится, меры безопасности усилены. Проводим оцепление перед взрывом, оповещаем местное население. Участвует Министерство внутренних дел, местные участковые помогают нам в этом деле. Цӕгатаг порталы 42 метры дӕргъӕн фидаргӕнӕн къул ныридӕгӕн цӕттӕ у. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты ӕддаг бакаст аив кӕнын. Ныртӕккӕ хуссарварс къахынц дзыхъхъ. Дзаг уыдзӕн донӕй, зынгсирвӕзты рӕстӕг куы бахъӕуа, уымӕн. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг объект раттынвӕнд кӕны афӕдзы кӕронмӕ. Внутри будут полностью обделка будет, железобетонная обделка, покраска, гидроизоляция, полностью армирование, армирование, все будет идти, покраска, а там уже будут и видеокамеры АСУ. Тъунел дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Дыгургомы фӕндагмӕ куы базылдысты, уӕд комы туристты нымӕц фӕфылдӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ рацарӕзты фӕстӕ ацы бынӕттӕ дӕр уазджытӕн цымыдисаг уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ раздӕр ацы уадздзагыл транспорты хуызтӕ иууылдӕр нӕ цыдысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ нацпроектмӕ гӕсгӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы прокуратурӕйы истори райдыдта 1712 дыккӕгӕм азы. Уӕд паддзах Петр Фыццӕгӕм снысан кодта инӕлар-прокуроры куысты бынат. Бӕрнон хӕстӕ ӕвӕрд сыл уыд, кастысты барадмӕ, агуырдтой рӕстдзинад, тох кодтой гӕртамхортӕ ӕмӕ закъонхалджытимӕ. 200 азы фӕстӕ прокуратурӕйы органтӕ фӕзындысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фӕндзӕм августы ведомство бӕрӕг кӕны ӕнусон юбилей. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕм ис хъӕздыг традицитӕ, бирӕ кусджытӕ та фӕлтӕргай сты сӕ дӕсныйады. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ Дзидзойты Валерияйы фыдыфыды фӕндыд, цӕмӕй йӕ кӕстӕр фидӕн суа дохтыр. Юстициты хистӕр уынаффӕгӕнӕг булкъон Дзидзойты Анатоли прокуратурӕйы куыстӕн снывонд кодта 33 азы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы дӕсныйад сылгоймаджы нӕу, фӕлӕ чызг йӕ бӕллицыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивта, уӕндон къахдзӕфтӕм кодта, стыр дӕнцӕгӕн уыд йӕ фыд. С детства я смотрела на папу. Сабийӕ фӕстӕмӕ мӕ фыдмӕ кастӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цыд йӕ формӕ. Дисы мӕ фтыдта, йӕ дӕсныйад куыд тынг уарзы, уый. Ӕвӕццӕгӕн мӕм уӕд фӕзынд уыцы бӕллиц, ацӕуын йӕ фӕндагыл. Хистӕр кълӕсты куы уыдтӕн, уӕд та фидарӕй снысан кодтон, мӕ бӕллиц кӕй сӕххӕст кӕндзынӕн. 16 азы Валерия бацыд Кутафины номыл Мӕскуыйы юридикон академимӕ. Бакалавриат каст куы фӕцис, уӕд прокуратурӕйы институт райста магистры ном. Нӕ республикӕмӕ ссыд ӕмӕ ныр 2 азы кусы йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Службӕ райдыдта иумӕйаг цӕстдардӕй, ныридӕгӕн у паддзахадон азымдар ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы прокуроры ӕххуысгӕнӕг. Я поддерживаю. Кусын паддзахадон азымдары алыхуызон уголовон хъуыддӕгты фӕдыл. Ардӕм хауынц уӕззау, уыимӕ рог хабӕрттӕ. Йӕхи дӕнцӕгӕй Валерия равдыста, прокуратурӕйы сылгоймагӕн дӕр бынат кӕй ис, уый. Лейтенант службӕ кӕны прокурор Плиты Вадимы цӕстдарды бын. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ разамонӕг ын кӕддӕриддӕр ӕххуыс кӕны ӕппӕт фарстатӕ дӕр аиуварс кӕнын. Было сколько у нас? Было 35, мы два убрали, так как два было по принудительным мерам медицинского характера. Районы прокурорӕй хорз хъуыды кӕны йӕ куысты райдиан, хистӕр ӕмкусджытӕ йын куыд ӕххуыс кодтой. Ныридӕгӕн йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны кӕстӕр специалисттӕн, архайы сын амынддзинӕдтӕ раттын. 2 азмӕ йын райхалын бантыст къорд хъуыддаджы. Административонӕй райдай ӕмӕ уголовонтӕй фӕу. Йӕ куысты фӕтк йӕ царды иу хай, фӕлӕ йын хӕссы ӕрмӕст ӕхцондзинад. Испытываешь удовольствие, когда, допустим, к тебе приходит мать ребенка и говорит: вот у меня такая-то, такая-то проблема, мой ребенок инвалид, я обращаюсь, мне нужны определенные лекарства, но их сейчас нету, не выдают, и ты принимаешь определенные меры реагирования, все это делается очень оперативно, и ребенку выделяется нужное ему лекарство, и ты чувствуешь, что ты кому-то помог. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ 5 августы бӕрӕг кӕны ӕнусон юбилей. Ныридӕгӕн системӕ кусы 400 адӕймагӕй фылдӕр. 100 азмӕ бирӕ фӕивта. Фӕлӕ ӕнӕивгӕ баззад иу хъуыддаг – закъонӕн лӕггад кӕнын, фӕткӕвӕрд фидардӕр кӕнын ӕмӕ цӕрджыты бартӕ хъахъхъӕнын. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.